Lu kenapa nggak behelan lu? Orang lagi zaman dong. Susah loh bener dan ini dua bapak-bapak yang satu behelan, yang satu mutihin gigi. Mau kemana maksud gua gitu. Umur udah pada tua juga. Yang anak muda ngomen-ngomentarin dari tadi. Lu behelin gigi. Ya elah dia aja mutihin gigi. Giginya ya asli dah. Udah kayak ubin bengkel baru Bang. Masih belum kena oli. gua kasih Ya tahu keren nih. dong giginya putih Gua kasih dong. tahu nih